Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang. Eimaka napa olong kigira ailimu elukunya kulo omon nchere ekeetae tofauti enaa epaasha enkisisa weranyare. Kaji ikununo toliki siiyie yiok tofauti enaa empaasha natii enkisisa weranyare. Ore amu ore nena baa naa keibung'a paa iyiolou naake tofauti enye enkisisa weranyare. Iyiolou empaashata enye. Ayieu naisum orkerembe lenkai 150 paa kejo meisisi olaitoriani meisisi Enkai tiatua ewueji enye sinyati, meisisi ninye toloing'ang'e lenye kitok, meisisi olaitoriani. Tana ore ele rorei eketejo meisisi olaitoriani, nejo naa ninye petejo ena rikata ekiisis iyie nikiranyaki iyie tenkara nikiranyaki iyie nikiisis tenkaraki enkolong ino. Neeku ore eranyare naa empukunoto osinkolio, kake ore enkisisa naa ntokitin naanapita osinkolio. Naa indim ake naaji ataranya nening'i oltoilo, niwosh beats nening'i, niwosh ngoma, niwosh guitar, niwosh piano nening'i ijo tutu tutu. Ore taa ina naa eranyare. Kake kainyoo natii atua ele sinkolio lino leranyare? Kebaa enkidimata enkisisa ilo liranyakita orrepeta natii ilo sinkolio? Amu indim ake ataranya kake meeta enkisisa. Amaa naaji taata enapa najo irmurran oloong'uesi, nejo nikaja yiok amu kira loonkiremisho. Ore nejo ore orpula loonkiremisho eneeta taata orkarasha oikenieki amu ntokitin nijo nena. Amaa naaji enaa osinkolio iranyita, kebaa enkisisa napita osinkolio? Neeku ore eranyare indim ake ataranya, indim ake atejo aranyakita Enkai, indim ake atejo aranyaki kake mirrepita. Amu ore enijo ore naji enaji aranyaka naa ntilat inono naing'oru eninkununo, naarrep esidano ino, enkadoro, enyokieni ashu erokani ino, emali niata, empijan, enkoing'ono, enkiguana. Oo naaji ena malimu kuna pooki, kainyoo maana paajoito naa aranyakita, aarrepita? Kainyoo naa maana? Kainyoo maana naa itodolu ajo karrepita naa. Kwa hiyo ore ena toki najo Biblia netejo tenewueji meisisi olaitoriani, meisisi Enkai tiatua ewueji sinyati. Nejo meisisi ninye toloing'ang'e lenye kitok, meisisi ninye toonkiasin enyena sapuki. Kwa hiyo ore enkata pookin nirany, tadamu mbaa sapukin Enkai sisa. Sisa Enkai tenkaraki mbaa enyena sapuki. Meiton ake ailepilep. Adol oshi taata naa kiro iltung'anak neilaumu kulie tung'anak tenkisisa, nidol iltung'anak epeta ajo irmang'a, nemekure taa apa eranyi osinkolio lenkisisa. Nijo naaji ejur duo isinkolioitin kumok naa irmang'ati ake egirai aajoki Enkai taarare, Enkai tusulu, Enkai inyiala, Enkai inkunaja, Enkai ai tamayianaki, nchaaki engarri, nchaaki nkajijik, ilepunyeki, nchaaki maisha shumata. Lakini kore enkisisa tenkai pale unaomba, yiolo ajo ore iltung'anak ekeyieu nejo enaa keranyita kake kegira ake aomon, kegira aomonu iretot, kegira aomonu erasaroto, kegira aomonu nkajijik, kegira aomonu ngarrin, kake kore taa enkisisa Enkai, kanyoo ijoito tenkaraki Enkai? Amu etejo tene aikiisis ninye toonkiasin enyena sapuki, meisisi ninye terisioroto enkitoo enye sapuk. Kanyoo kore ama ilo sinkolio idol likae tung'ani nerrep etiu enaa aashere iltung'anak. Idol nanu iltung'anak kumok keranyita kake ijo etiu enaa ijo enchere. Aashere iltung'anak. Netaa naaji taata tenejo orpastai autaa likae aranyani nelo aitobiraki osinkolio te studio. Imaniki ake tekulie olong'i kegira olaranyani aarare ejito ninkaja entoki naje, etii kulikae otii ene mera siyie Enkai, menkaja, nikilo arany agilunore. Sasa ayieu naikilikuanu enkisisa ina? Kenkisisa ina? Ng'ae isisita tine? Ng'ae iranyakita? Kakwa rrepeta naisho Enkai enkitoo tinewueji? Toning'o? Neeku ore tenakata etanya ore kulie pasani atuutai iltung'anak amu enijo iutaa, ore ake peelo kinyume oyie metaa eitu kining, nikiya studio. Nelo ajo etii kulikae otii ene, etii kulikae mang'ati oitakuno loomenya iltung'anak, neitakuno irpasani neme ninche, neitakuno atusulua ntae, meeta Enkai nara. Neeku taata iure ajo nchoo matigirai, mekure aiteru atuutai nchoo elo amu eshomo alas nayiolo openy meeta enebaya oltung'ani. Ata ninye enilepu, ata ninye tenining'oyu, ore tenkaraki ina nimining tenikiutari, nimining tenikirekebishai, nimiata mpapa lino likindim ato nikisikong'. Amu meetae oltung'ani oidim aitasho tesiai sidai natii dukuya, meeta oltung'ani oisikong', meeta oltung'ani outaa, meeta oltung'ani obuaki. Mindim ataa toki tenimiata oltung'ani lijo ilo. Nchere ilepu ake. Ilepu ake kake ore terisioroto eneba enilepua naa nejia eba esulunye neyooki esulunye. Metaa ore ena toki nikiimaki naji enkisisa naa etapaasha tenakata nji oleng. Mee pooki, iltung'anak oisisita Enkai. Etii nanu isinkolioitin laa naning oltung'ani ajo etaranyaka Enkai. Etanapa oltung'ani enkisisa tolng'ejep lenye aisho Enkai rrepeta, ailepunye Enkai, aisis Enkai, ailepunye Olaitoriani. Kake oo amaa iranyita, kebaa irorei lenkisisa, kebaa irorei loorrepeta oonapita osinkolio lino tenkai niranyakita. Kenkai itiranya naa iltung'anak. Amaa nai tenakata tenilo nirany osinkolio le siasa, nejo nyoo isisa Enkai tolo sinkolio le siasa, aisisa aikunaki aja? Mee Enkai. Neeku egira iltung'anak aashulakino. Metaa ajo nai nanu ore ena toki naji enkisisa weranyare naa nejia etiu empaasha enye. Indim ake ataranya, indim ake ataranya naa kadolta oyie etagolo ena. Etagolo oleng. Etagolo amu errepishe taata apake. Ore taata apa tormaasai ata tooloreren naa kerrepishoi. Naa kerrepi taata apa ntoyie, nerrepi irmurran, nerrepi nkishu, nerrepi iremeta, nerrepi ng'uesi, nerrepi enkop, nerrepi ildonyio. Toning'o nerrepi nkonyek oonkariak. Neeku inepu ntoyie ewuasa nejo enkop ang naikaja, enkop ang natiu entoki naje nanyor enkerr, enkop ang naikaja nanyor enkiteng', enkop ang naikaja nairoshi olang'ani oje, nerrepi ilaiguanak. Kake amaa te yiok otii atua Enkai, kore enkisisata Enkai ang, kai kinkunakita olaiguanani lang oipoto ninche yiok tina rubata maisisa ninye kore enkisisa enye. Naa tayiolo ore enkisisa naa katejo nai mee nabo oonkishoorot enkiyeng'isinyat. Eitu ikeni tina list amu keinyeki pooki tung'ani. Ore enkisisa naa keini pooki tau lolee lenkitok enapita amu ekeini enenkiterunoto apa naa enenkiting'oto kenya ake. Neeku ore enkisisa naa entoki ina naa kijumul kitushul pooki toki eseremare elikioroto enkisisa pooki toki tenkai. Neeku ore enkisisa ketii apake naa enenkai netii taata neyooki atii ntarasi. Metaa mejo oltung'ani ake etii ake duo nai iltung'anak oishoo Enkai engolon sapuk tenkaraki kewon enye meitasho tina rubata enkisisa. Kake enapita pooki ng'ae. Nemeetae oltung'ani tiabori enkolong ojo aiba oshi nanu enkisisa. Meetae taatoi. Eidim ninye oltung'ani ataa eiba ororei teneni, eidim ninye oltung'ani aiba enkomono, tele tung'ani ajo kake meetae oltung'ani oiba enkisisa. Ore enilo ninye kitigile tau piinepu ake enkisisa ashu eranyare nagira aendelea, nining pii interu aing'unung'un siyie oltung'ani, nining piining eseriani. Amu ore enkisisa naa kemanya pooki tung'ani. Kemanya nena bitis enkitoo enkisisa atua pooki tung'ani. Neeku nejia tii ikununo. Neeku indim ake ataranya tina pukunoto natejo, kake aranyaki, kake ketii enkisisa atua irorei linono lilo sinkolio, kebaa enkisisa nanapita, kebaa enkisisa Enkai naata ilo sinkolio lino. Paa kitoki ajo meisisi ninye toltoilo lentarumbeta. Tang'asa taata tayiolo, ore metii entarumbeta, ore metii irgitaani, ore metii nyoo, ore enkisisa naa automatic. Ketii atua. Etii ake atua oltung'ani. Neeku indim ake aisisa miata mashinini, indim ake ataranya, indim ake aisisa, indim ake atolimu ntelat. Amaa taata apa irmaasai ashu kulie tung'anak ashu kulie keetae apa kuna tokitin, mee enkai ake etu, paa mesisitae apake, megirai apake aarany. Naa keisisa apa ntomonok ormaasai Enkai. Naa keisho errepeta, neisho errepeta. Ninye peejo irmaasai, ninye peejo enkituak naomoni ai. Naomoni ai, ninye ake, amu ninye ake eomoni. Ninye ake eomoni. Tadamu nyoo, neliki ntokitin kumok airoshiyie. Ore ninche lewa netum nerrep inkishu, nerrep eremeta enye, nerrep ilarroi lowuarak irng'atunyo, nerrep oloinosa irng'atuny, aarrep ormuhani opi, ormuhani kaja, nelimu. Amu naa tenikisisiti ndugu yangu nining ajo etii ai keper. Etii entoki naa enikijokini ndugu yangu neeku taata penyo niroro enkop. Nilak inkaik, nikinya enkutuk, ajo naa nanu intong'ojuno, mpaka intong'ojuno ndugu yangu ashu iro enkeju nabo, arashu taata imbelekeny orony obo ailepie olikae nedou olikae, peedoli taata ajo olee lee ele kake mee olee taa ele. Ore ele lee empija naje enaata, enaa ore ele lee elikioroto naje enaata. Etusulua ninye ina lalikiorot kumok, etusulua ina kisisa nkaranyak kumok, etusulua ilaomonok kumok. Ore pee kinchori sisa ilikio oshi iyie naleng, ning'amaa ilo tau ajo kweli itabarate. Ore enkata pookin nikinchori enkisisa, rugoi metang'amai Enkai. Kagira aishauri ajo ore enkata pookin meeta taa enkata nemekisisi naa amu iyie naa taa edoltae mee Enkai. Na ore enkata pookin nirany nepuku oltoilo sidai nepuku oltoilo supati nikinteri ajo kakerany ilo olosho naipot nikinteruni ajo ira oltung'ani le tipat tapala olowuasa. Irugoyu metang'amai Enkai enkisisa. Irugoyu nchoo pooki toki metang'amai Enkai. Tejo tempirisaki, tejo empirisaki Enkai ake nataasa. Enarikino Enkai enkisisa. Tenikilikini ajo igira oshi taata alikio tooloshon sapukin, alikio ntumoritin sapukin, iltung'anak kituak, nyoo, basi neeku taa taata eeta oltung'ani lemekure eiroroki. Kiata iyie ilalikiorok kumok lemekure eiroroki iltung'anak. Kainyoo? Ake ilalikiorok sapuki. Etubulutua. Etubulutua ilepa, akeji kilepa. Namayiolo ajo kailepakitia. Naa mirowua taa toi shumata. Ore elde oing'ang'e lijo toi ilepita, mirowua, eirobi. Netii osiwuo. Naa keyieu nijo ilo ailepie nena opir, ailepie oloikuma nkopir orkurruk, nelo asulunye. Nisulunye asulunye ainyalunye. Elo ninye iltung'anak lemekure etumore iltung'anak kuti. Ore piijoki oltung'ani aata entumo, naa ikilikuan ajo iltung'anak aja otii. Kayie enkumoi ooltung'anak, kayie idadi ooltung'anak. Entumo eetae. Toning'o, ore piijoki elee kumok iltung'anak amu ebaya ake 20 nejo, oh, elee ng'oru likae lina kiwango amu kilepa apa yiok, mee ina kiwango taa nanu atii. Ore ina pookin orowuasa, mee enkilepata ina. Ore taata ina, aitusulunye iyie itabatata oleng mpaka kiyooki adol emasipaisho ino taisere. Neeku nemeekure eas uinjilisti amu iltung'anak otii shumata. Ntumoritin oltung'anak mamilioni epuo. Kanyoo ina niasita? Kenkai ijo imbalie enaa kewon? Amaa teneeku miliki iltung'anak otii abori ororei, ilaisinak, nimiliki iltung'anak kuti, nimiliki nyoo, iyieu nikiliki ajoki Enkai nikilepie ine wueji metaa meekure iyie idou, kebaa enkitoo naata Yesu Kristo otadowuo ninye openy neeltu aton tenebo enawa mulai newa misuja nkejek enyena, neel irpapit lenyena, neel teilata. Kebaa Yesu otusulunye alo enkaji e Zakayo adou aba nejia, enkaji olarruoni laa ore ninye inakata egira aing'uraa edol Yesu, metii oltung'ani liho erishata amu olarruoni oyioloi. Kake etadowuo Yesu nejoki Zakayo tentorroni ino pookin, orushua ino, enkaji ino taata alo. Nepuoi aing'unying'uny ajo amaa tenimurua oltung'ani le Nkai ele, mateyiolo ajo kang'ae ele, kejo ayiolo oleng, ayiolo, eyiolo. Etotona Yesu tenebo iltung'anak moobo, etotona Yesu tenebo iltung'anak ooshal, iltung'anak otanang'ayioki, iltung'anak oiturrayioki. Ninye apa ore apa oltung'ani lenkeeya orbolot, ore apa enkeeya orbolot naa kepaashareki iltung'anak pookin naata. Neorieki ormarei, neorieki inkera, neorieki kanisa, neorieki iltung'anak, nepuoi aiteng'en. Kake ninye ake onotore. Nejoki encham entaduai ate tenyoo? Talapalasak. Metaa kegira aing'asia ajo ore ena kiyeng'et orowuasa enkisisa ooltung'anak etumuta iltung'anak. Etumuta iltung'anak ena. Ayieu naliki pooki tung'ani oranyita. Neme olaranyita ake, ata olalikioroni. Tadamu tejo kang'ae nikiyawa ina rishata. Ng'ae niki kenkang inyi nikituputo. Tadamu tejo itu ng'amaa ina tenkang inyi. Tenaa enkang inyi apa ikilikuani ajo iranyisho iyie anaa iubiri, nejo enkang inyi kilo mekuak inakata mpaka ele eme ele. Ntoo maing'oru likae amu etii likae ikae. Kake etadua apa Enkai teeyie. Kitodua Enkai iyie tilo marei, kitodua Enkai iyie tina ang'. Nikidumu, nikiput, nikincho ina kishooroto. Isisa Enkai, nimiwuasa. Mincho iltung'anak kilepunye amu kisulu. Mincho iltung'anak kilepie amu iyooki ake pesho. Nchoo Enkai kilepie amu misulunye aikata. Irugoyu peetum Enkai ailepu metaa Enkai nikidumu iyie ailepie. Mee Enkai ooltung'anak. Ayiolo entoki nabo. Keeni nikilepie oleng ena kishooroto eranyare. Niilep oleng nining'oyu. Kake kisulu ilo kuak liata. Ore ilo kuak kiyaki taa pesho. Ore ilo kuak lorowuasa lenkitokoos, lenkitaakuno, ekaing'asia olaranyani tenakata laa keeta iltung'anak oiba. Meeta eeta oltung'ani lemiroroki. Eeta iltung'anak, ore piinepu oltung'ani oijo eyieu iltung'anak Enkai. Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.